Футболон клуб Тамбовы ацы сӕрд фӕзынд ног хъазӕг, хъахъхъӕнӕг Тахъазты Сослан. Клубы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Армавиры раздӕры хъазӕгимӕ бафыстой контракт дыууӕ азмӕ. Тахъазты Сослан хъазын райдыдта Торпедойы, фӕлӕ командӕйыл зын рӕстӕджытӕ куы скодта, уӕд рахызт Динамо-мӕ. Уым ӕрыгӕтты къордмӕ бахауд. Уый фӕстӕ йӕ ӕрбахуыдтой футболон клуб Алани-мӕ. Хистӕр кары футболисттимӕ хъазын райдыдта европӕйаг ерысты. Йӕхи дзы хорз равдыста. Уый фӕстӕ уыдис Пермы, хъазыд футболон клуб Амкар-ы. Раздӕр уал ӕрыгӕтты командӕйы фӕстӕдӕр та йын фадат фӕзынд йӕхи сӕйраг къорды дӕр равдисынӕн. Уым ӕнӕбаивгӕ хъахъхъӕнӕг сси. Иу хатт ын бантыст суанг Игорь Акинфеевӕн дӕр гол бакъуырын, ЦСКА-йы ныхмӕ куы хъазыд сӕ командӕ, уӕд. Иннӕ ӕртӕ сезоны та Сослан хъазыд хаццоны уӕвгӕйӕ, раздӕр Тюмены, уый фӕстӕ та Волгары. 2018 азы зымӕджы рацыд Луч Энергия-мӕ. Ивгъуыд сезон та ахъазыд футболон клуб Балтика-йы. Уый фӕстӕ рахызт Армавирмӕ. Ацы азы июнӕй та нымад у, куыд загътам раздӕр, афтӕмӕй футболон клуб Тамбов-ы хъазӕгыл.